Roedd Clwb Cymric o'r bumed haen yn croesawu Llanelli o'r ail adran i'r brifddinas Bnawn Sadwrn ac roedden nhw ar eu hôl hi wedi chwarter awr cic gornel Taylor Jones na dlamu oddi ar y golwr i'w rwyd ei hun. Llithriad yn yr amddiffyn griodd y cyfle am yr ail wrth i Alex Giardelli fanteisio ar yr awr. Ac roedd hi'n dair y penrwydodd Joseph Lloyd 4 munud yn ddiweddarach. Ffarwel i glwb siaradwyr Cymraeg Caerdydd o'r Cwpan Llanelli, lle'n row nesa i gochion Llanelli. These kind of games could be like banana skin, but it was a 3-0 win in the end, and you must be proud of your players. Yeah, of course, and it's a no-win situation for us, isn't it? You know, we're expected to win, but I'm happy with the discipline of the players, the attitude. We fully respected our opposition today, and like I said, I thought they were excellent. But in the second half, our fitness levels and our quality really shone through. Into the third round now, what's your hopes for that round? A home draw. A home draw. I think after last night's result with TNS, maybe avoid TNS, but you know we fancy ourselves against anybody at home, so we're looking forward to the next round. A dwi'n siŵr bod chdi mor falch o'r chwaraewyr, doeddech chi'n y 5 yn erbyn yr ail haen, a wnaethon nhw roi popeth allan ar y cae heddiw. Do, 100%. Oedden ni'n disgwyl gaim galad, ac oedden ni'n disgwyl tîm o safon, ond dwi'n meddwl bach siomedig efo'r goliau nath ni, concedio 1-7 o corner, llall rhyw deflection, felly o'n i'n disgwyl, a wedyn oedd y trydydd efo bach o quality chwarae teg, ond fel arall, nath ni roi battle da fewn ac ar brydiad nath ni chwarae ffwtbol ni, ond ia, ar y diwrnod arall lle os ni wedi gallu cipio rhywbeth ond dim heddiw. Dipyn o achlysuri'r clwb gêm fwyaf yn eich hanes chi, dwi'n siŵr bod chi'n falch o'r gefnogaeth sydd wedi dod allan hefyd. No, dyn ni'n hapus iawn, chwarae teg i bawb sydd dod yma i watcha heddiw. Mae'n diwrnod i'r clwb i gyd, dim jyst i'r tîm dynion, i'r juniors, i'r tîm netball, i'r tîm hoci i gyd. Felly mae'n diwrnod mawr i'r clwb, a mae'n neis cael diwrnod o fel un, really. Cyn y gêm, o'n i'n gwybod oedd ddim mynd i fod yn fel cup final i nhw, so o'n i'n gwybod yn edrych am lot o perfformiadau mas na ar y cae, so ie, eitha da mas na, a dyn ni trwodd i'r rownd nesaf, so popeth yn wedi mynd yn dda fyna. Oedd hi'n gêm galed, a ni ddechrau'n dda, oedd hanner cyntaf wedi reit agos, a nhw'n gael gol, ond dwi'n meddwl hanner amser, o'n i dal yn teimlo fel bod ni ynu. Ond wedyn ail hanner, o'n nhw'n gael gol, a o'n anodd wedyn, o'n i'n waith caled, dilyn y bel, ac o'n nhw'n cadw'r bel yn dda, so oedd hi'n waith caled erbyn diwedd, ond ia, oedd yn bechod bod ni heb gael gol yn y diwedd hefyd, ond oedd hi'n gêm da, dwi'n meddwl ni rhoi perfformiad bach da allan.